Ihdina sirata almustakim bin Muhotso Mutwalibi Kamada wali wali alifat. Naam. Haza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam. Naam. Wa idhinika wa ijinika mini walikufu ali alhadu mimi ndio motor box. Yes. Naam, naam. Naam. Haji Seka. Alhamdulillah. Naam. Seka Naam, Mutwaribi bin Mobitumo bin Denka Swalik. Naam. Naam, naam. Naam. Allahumma swali, Allahumma swali. Ye, walojinika. Walojinika? Wasabnika. Wasabnika, naam, naam. Naam. Nabutnika. Sabnika, nabutnika. Allahu akbar. Nabutnika. Kuf Allahu ahad. Ya. So, Naam. Naam. Seka. Seka. Gonyoleso. Alhamdulillah. Naam. Alhamdulillah. Naam. Ibindu byaninile ebeyi. Itsu Era nga kumuchere se injili ya sawa ini futari ta futari sabafukira busima. Se supuni naye ndi namururako lero ngwara bukwari busandyo. Era nina sikhusinga saizi usinga tsingubo. Takbir. Natsirureko. Allahu Alhamdulillah. Takbir. Allahu Allahu akbar. akbar. Ihdina sabun wa alifuluha idens. Allahumma swali. Aliswali ali Muhammad kufu Allahu ahad. Allahu Allahu samad. samad. Ya lam yalid ya Kulaku kufuli ya laku ya kulaku. Inashiryo bebule bwade bindu biyingile kuli khubwanika Nika hutowe zakat zakati lifitiri wa alhafiya wal hafiyan wa jini ifu ali Muhammad wali ali Muhammad. Wal ali Muhammad. Naam. Wa al sabun wa al kubus wa al cooking oil. Sabuni ahukura kanana.